Hi everyone, my name is Ayanda from South Africa. Today I'll be doing small talk in Sotho. Dumela. Dumela. Dumela means hello. O phela jwang? O phela jwang? O phela jwang means how are you? Ke phela hantle. Ke phela hantle. Ke phela hantle means I'm fine, thank you. O na le dilemo tse kae? O na le dilemo tse kae? O na le dilemo tse kae means how old are you? Please like and subscribe to my channel. The subscribe button is right down below.